martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Homa mangukak rohanami di bagasa todim di parbadia. Asa takas sutangi hok kami, jala takas suatu sihami hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita sadarion, ima turpuk epistel, tuminggu napa 22 hodung Trinitatis, tersurat di Sada Johannes bidu 4 ayat 7 sahatu ayat 12. Tapai hutihu ma dirohata hujaha madihita. Hamu akka haholongan masih haholongan mahita. Ai siad debatado haholongoni. Jala ganuk ma marholong ni roha. Ima naung tubuh siad debata jala ditadado debata. Halak naso marholong ni roha ido naso tumadda debata. Ai haholongodo debata. Sianodo gabe patar holong ni rohani debata natuhita. Sian naung sinurunai anakna nasa sadai tu portibion asa mangulu hita marhite-hite ibana. Di bagasanodo holong ni rohai. Dada hita maka holongi debata. Ibana do maka holongi hita. Jala disuruh do anakna bahen pardengganan pasaehon hosata. Hamu akka haholongan anggo songoni holong ni rohani debata di hita tamama nak kita marsia holongan. Dangdung adong halak na marnida debata. Molo masih holongak kita miyamma debata di bagasak kita. Jala tipak ma holong ni rohanai di bagasak kita. Ima sahakna. Huria nahina holongan ni Tuhata. Molo dihata hodongatta hasatiaonna dohot holong ni rohana madongani hita manang mangurupi hita pitor saita pangido do buktina. Molo didok sada duli-duli tu sada anak boru holong do rohakku diho mamitor dohonon ni anak boru ido. Buktinya apa? Tudos tusido nanidok ni turpuk jamita sadarion. Molo tadok holong rohatta di debata tapatudu homma bukti ni holong tai. Ahama buktina nataha holongi Tuhani. Sai tadok do holong rohatta di debata hape tasuadahon jala ta'alo do Tuhani. Panatik do hita mempertahankan hak Kristenota. Hape ta'alo do lomoni rohana. Tarsurat do agamata Kristen di KTP. Hape sohea marminggu. Parangetta dang denggan. Danga dong bukti ni holong ni rohatai. Nang pesai tadok holong rohata di debata. Alani i tabukti homma holong ni rohatai. Ido nanidok ni turpuk jamitaon. Di patorang di turpukon bukti ni sada halak Kristen. Bukti ni halak naung porsea di debata. Bukti ni halak na makaholong i debata di nguluna. Papataron namai
marhite na mangulahon lomo ni rohana, manang marhite na makaholongi dongan na jolma. Porsea tu debata dos doi doho na makaholongi debata. Holong tu debata mangihut turpukon patarida honoton mai marhite na makaholongi dongat jolma. Sudi do halak Kristen malo patorakot taringot tu holong. Alai dang malo mangulahon. Mangulaho kolongido nani igil ni turpukon. Ahado buktina taha porseai debata. Ahado buktina taha holongi ibana. Alus ni suku-suku noma amang inang huria nahina holongan ni tuhata nanaing pasahaton ni turpuk jamitata sadarion tuhita. Molo diodolhon marhite topik ni mingguta tu hari minggu dihaholongi jahubado saluhut bangso. Atong naparjolo si parsiajarata si turpukon ima sia debatado haholongani. Macai mana do dipatorang si Johannes taringot tu hadirion ni debata tuhuriai. Diarahos si Johannes do asa masih haholongak kuriai. Jala asa miak kolongi di bagasan ngolu ni huriai. Macai bagas do dipaingot si Johannes tuhuriai taringot tu holong. Alanung ngasanga disegai parpoda haliluoni ha porseon nasida taringot tu haholongon. Dipatorang si Johannes do holong ni debata. Hatorangani lahu patubuhon sada pamikirion na ibaru taringot tu debata. Jala akanang miat di bagasa kolongi ima akanang tubuh siat debata. Tubuh ima sada peristiwa hai baruon sian akana leling. Akanang mangulu di bagasa kolong ima naung bagas manada hadirion ni debata. Ai debata do haholongoni jala ikon mian holong ni debata di bagasan akanang manada debata. Baliksa laos dipatorang si Johannes do ia halak naso marholong ni roha ido halak naso tumadda debata. Somalna molo bagas do tatadda dongat tajolma totu tabodo akka hasoloan ni rohana. Taboto do akka hasoloan ni rohana manang sogo ni rohana. Molo dang taboto do pe naduai dang tardok naung bagas tatadda dongatai. Jala somalna halak namardongan manang maraliali bagas do panadayon na midadonganna. Nakita pe molo dang bagas tatadda hasoloan manang sogo ni rohani debata tardok dang najonok kita tu ibana. Jala molo jumo jotado hita mamitori dirita naguk holong do makoholongi debata alai tahosomi dongata tardok pergabus do hita disi. Huria nahina holongan ni tuhata parsiajaran na padua homma si putih hatta siat turpukon ima dada hita na makaholongi debata. Ibana do na makaholongi hita. Boyan no tapatakas musea majaha mulai sian ayat sia sahatu ayat 10 sada. Jesus do hapapataran ni holong ni roha tu ganup jolma. Ay marite Jesus anak naido dipapatar debata holong na tu hita jolma. Hangoluat do nabinoan ni Jesus tu portibion asa malua ganup jolma siat jorgong ni dosa nasai manai jolma tu hamatean. Alai marhite holong ni debata ditongos do anakna tu portibion asa mangolu ganup jolma. Hita donian ikom mate di parsilangi alai polid do holong ni debata
mida ganup jolma asa mangolu jolmai. Iko mate ma anak ni debata lahu manuhuk silangi sika ni jolma natama iko mate nian hinorhon ni dosana. Huria na hinaholongan ni tuhata macai polid do holong ni debata mida ganup jolma. Jala ibana do parjolo maka holongi hita. Jala ibana na palua hotod dita asa mangolu hita rap dohot ibana na toktong mangolu saliling ni liling na alani i holong na binahin ni Jesusi sadati ruat do di hita asa boy hita gabe parholong songon ibana na saitong setia maka holongi nguluta. Huria na hinaholongan ni tuhata na parpudi masih berengot siat turpukon ima sian ayat na parpudi i ayat 12 mangodol hotu hita asa miat debata di bagasak kita molo masih holongak kita. Jupang dodame molo masih holongak ganup jolma. Jala holongido na mangojar dus ni roha di akan na pinarsita ni rohani jolma. Haholongon mangojar hita asa marsadani roha. Gabedaoma akka perbedaan doho perselisian. Jala manupak tunadenggat do saluhut nai. Molo mangula ganup jolma di bagasak kolong. Miat do debata di tonga-tonga ni jolma na marholong ni rohai. Ai didok do bisa ada Korintus 10 ayat 10 asa tolu do nahot ima haporseaon pakirimon do taholongon alai haholongon do na ubalga. Huria na hinaholongan ni tuhata gok biar do ngoluta di partikian na parpudion ala nungalam torop jolma na somangulehon lomo ni rohani debata. Nungalam torop jolma na patuduhon na so dihabiari be debata di pardalanan ni nguluna. Mabiar hita di akana masa di pardalanan ni nguluta di partikianon. Mabiar hita ro akana sohasea nang tutonga ni nguluta. Atong asamago akka biar i sian pardalanan ni nguluta lammiam ma holong ni rohai di hita lamma siya holongan ma hita sama hita songon na ni odolhon ni turpuk jamita sadariot tu hita ai debatado nang jumolo maka holongi hita jala tapatuduhom ma bukti ni holong ni rohatai tu ibana marhite-hite parange na dinggan dohot holong ni rohata si ganopare. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ma diho ale debata naung pasahato katam na bediai tutonga-tonga nami. Dipaingot todo hami asa manoktong mian holong ni rohai di hami. Holong ni rohanami tuho songoni nang holong ni rohanami tudongan nami jolma. Marhiti-hiti parangin na dinggan nagok biar midaho saliling di pardalanan ni ngulu nami. Urupi jala pargugoi mahami Tuhan asa margogo kami mangulahoni di bagasan toddim toddi parbadia. Amin.